Hat? Nehat? Hat. Sakin. Hat, hat. Tanışalım be. يلا السلام عليكم قطابين خوش تفي خدا حسكت ان شاء الله. دفي جدا دفي فرشة فيديو جدا دي بوتا عم بحثي بند سي كم. بند سي بندك مهمة اوجي ده درجة 8 درجة بلكي جيبين ودي بتر تركيزي كاينة سر وينا وهندك تبني ناف دي بوتا ديار كاين. بند سي بحثي برگیریا کو اندام بتکد. برگیریا کو اندام چه و گوه تل بید. بخو وی بزانه اوه کجاکا سروشتیه. اف خانه هر دو کجاکا سروشتی نه دور خانه کا توشبوه دای. نه هو کار نساخی اوه خانه کا توشبوه آگهدار و. پشت اینگه دست به که ما چه نبرم. ما هی برگیریا گشتی تایبتی. تا دو هلت برگیریه تای. برگیریا گشتی تا هی و برگیریا تایبتی جی تا هی. وره برگیریا گشتی. برگیریا که هر دم یا چالاکن. برگیریا که پتوی نیاسین ناکتن. برگیریا که اکثر رو دتن. برگیریا تایبتی نه هر دم نه یا چالاکه. و هر پتوی نیاسین هو کاره نساخیت کتن. یعنی صبحی بوده بشه او کیش برگیری هر دم چالاک. بیجه برگیریا گشتیه. او کیش برگیریا پتوی نیاسینت کده بیجه برگیریا تایبته. و او پتوی ناکدش برگیریا پتوی نیاسینا کد برگیریا گشتیه. نساخی یک بلاوت بجنه کل کارش هو کاره به نه دیار بی که دیار که روبرت کوخی. یعنی اگر دنیا بو تاپ صنایع دست کفتت کوخی رکت کوخی تاخ کرنت کوخی بو چت گرنگند بجه بو دیار کرنا درمانا نه بو دیار ودیتنا هو نساخیان نه بو ودیتنا هو کاره نساخیان جی دست نشان کرنا هو کاره نساخیه پنگاو تو بصانایی نه یعنی اوه چهار وینه نه دست کفتت کوخی روند کتن تو بزانه برا پنگاو ایکه دو مشکت اینا اوه مشکه که ساخه ایکه نساخه مشکه که یعنی پنگاوایی که بعضی چی بجی پیتویا دو مشکا بینید هو کار نساخی توش بویده هبید و کار نساخی اتساخی ده نبید. پشتینگی دارا بیتن سامپل اگه کشید ال توش بویده بعد تاقیه ال تاقیه هجده پرپه دادن و ده شین بیتن بکتریا نوع بکتریا جیلکه انثراکس نوکه هو کار در کفت اه. و کار چیه؟ ویروس هم بکتریا؟ بکتریا. هر ویروس و بکتریا نام بکتریا کارنان بس بکتریا. کواتا تاقی کرنا دوی دا در کفت هو کارش دو جورانش جوره که. اگر دنیا گودتا چش تاقی کرنا کوخی دا دیار کر که هو کارتنش جوره کیه؟ دی بیجه تاقی کرنا دوی دا. پاش تاقی کرنا سه دا مشکه ساخ. درزیک دا پتویا نساخ بی. اب چه درزیک دا؟ اب غیر هو کار آن همان هو کار. همان هو کار نساخ کر. پشت اینگه سامپلای جه کشاوه. وقتی کشاوه چاره گوه در بی. پتویا او هو کار الویره درد کوید همان او هو کاره بید اوید ویره دا. یعنی اگر دنیا هاد بوده هاد جاری اوه بصانایه اوه جی دیار کرکوش ایک جوریه سامپل کشا اوه جی گیانور ساخ توش کر اپو کار نساخیه یا چاره اگر دنیا بوده بس نویسین هاد گوته ده برا اوه پنگاوا چنده پیتویا هو کار نساخیش گیانور دوی دست کفتی گیانور من اوه ایک اوه دو اوه دوی دست کفتی دوید همان هو کار بید اوه ایک دست کفتی اوه مهمه اگر بوده خالا جبت بشه کابا تسلسل کرده یان جی بوتا اوی بده تا بوتا هل بجارنا پنگاوا ایکه دوی سه و تو بزانی آن ونویسینه بنویسید بشه تا پنگاوا ایکه دوی سه چهاره و تو بزانی یعنی شولکه مهمه آن بلکه رسمی بود اوی بیشتر پنگاوا چنده اگر دادید مشک مریا هو کار سرسری پنگاوا ایکه اگر دادید بس هو کار دستی دا پنگاوا دویه و تدید مشکی درزیده او پنگاوا سه و تدید بس بکتریا او آن جی بلکه بس او بکتریا بود اوی بشه اوه چه ویروس بجی نه کاروان نه پیشنگیان نه اوه بکتریا چیلکه یا انثراکس بکتریا چیلکه یا چیلکه یعنی چعنی شوی چیلکه اون اویجی انثراکس بیت اگر چه نساختی کلکا رش باشه کاوتا دست کفتی تو مزانی من ده خشتکه نساخی و هوکار نساخی و رکت و گهاستنه طبعا اوه همی یا تبینی و ویره همی یا مهمتر اوه و تبزانی و تبزانی که اف هوکاره. Yê di van nesaxiya ne û yê derkeftîn dîf taqkirinê di koxî. Yanî ne koxî diyar kirîne. Belku dîf rêkê di koxiyê destnîşan kirî. Yanî heger gote te kî ji van nesaxiya li dîf taqkirinê di koxî destnîşan kiriye. Ev hemî dirist jar bûna xornê ay diz û zik çûna emî wî pêwerzişvanî ev hemî min bo te nivîsê hemî nesaxiyet nav vî xiştey de piştbestin pêngavêt kê hatîne diyar kirin pêngavêt koxî baş e yani ne koxî diyar kirî ne ha bes hewê diyar kirî pişta xwe çi bestî koxî bestî salekê hat bî bi tu agahdar bî rêkêt vegastinê ne muhîm in bes bizane ve rêkêt vegastinê ne ev pisyara jî tu hel neke çî ne bergiriyê giştî me çend hêlekê tey bergiriya giştê kilwa pêst e ya dî perdî nîseke ya dî ya dî ji bersivdana hewdanê ya dî jî çi ev sala çi giring e bira bersivdana hewdanê û bersivdana germiyê tu yê agahdar be neku pêst sana ye carê pêst giştî pêst tîxa ser ve rûkeşe tîxa binda bestere şane tê pêst mezintirîn heste endam e pêst heger bû debit bergiriya giştî ber, ber, bergiriya giştî beşdar e e bi çend rêka du rêka kîmîkî û fîzîkî fîzîkî bî nahêlît hûkar biçît û kîmîkî bî dibêjî madê kîmyayî çawrî madde şemayî digel xwê xwê çi tê de laysîzin heger sibayî bo te hat beramberkê pês tîxa ser ve rokeşa şane dirist e pês du xal tîxa binda bestere şane dirist e pês du xal mezintirîn heste endam dirist e pês du xal bergiriya giştî dirist e pês du xal xweh dirist e pês du xal madde şemayî dirist e pês du xal Lysozym dirist e bes nedê pês lysozymî derde. Pês di xwê derdet û di xwehê de çi heye? Û ser axiftina te xweh lysozymî dernadet. Lysozym yê digel tê de zerve. Neku nedê xweh lysozymî derdet. Baş e? Ew enzîme yê di nav de hey. Vêca tu agahdar be. Ev e yapsana ye çi zehmetî tê danîne. Îca heger gote te pês bo nimûne gelek cara bendê sê û satê dibêje te pês bergiriyeka kîmîkî ye. Çunkî nahêlê tu kar biçît. Dibêje ne ew rêka fîzîkî ye. Dibêje bergiriyeka kîmîkî ye çunkî çi dere de. Heger gote te pês berbesteka fîzîkî ye. Çunkî çewrî dere de. Dibêje ne fîzîkî bî çewrî der nade. Nahêlê tu kar biçet nav leşî de. Û eger îş am hat tiştekê bi sanaye. Pêst û perdê nûsek eva bendê kir rûkeşa şane her ew e. Ma ne xwanet kulekdar û perdê nîsek bî. Ê xwanet kulekdar di hûkarî girin û ragirin. Yani perdê nîsek û xwanet kulekdar jî dav ne ji derve. Taban bu malumatê te wextê xwanet kulekdar şûl diken fîzîkî ye. Wextê perde madê nîsek derden kîmîkî ye. Baş Tirşê gedê jî hege xwarine hege te xwarine xwar hûkare gel çut meîda te da. Eh meîda te de çi ser de berde? Tirşê HCl. Ew tirşê HCl dê hûkarî çi lê gedê? Ji nav ved. Êca bergiriya giştî yan taybet e bergiriya? Pêtêvniyasînê dike. Hege subay ev wêne bû te hat eve xanên kulikdar in. Eve rûkeşa şane ne? Eh eve çi ne? Eve rûkeşa şane ne et rêbaza henasê de. Neşî bije eve rûkeşa şane ne zawzê de filan ne. Eve rûkeşa şane ne et rêbaza henasê de. Evet henê birahê ev ew hûkarin evet hatîne girtin. Eh ev hat bine girtin xane kulukdar dilivin divana çilêke derhavêtiş. Herê beref arastê boriya hewa yan yani duluqa yan jî beref derve û gewrê û qiriyê. Bu derve dofteş derve. Baş ev e me zanî. Bergiriya giştî bû hemî hokara yan bû hindeka bû? Hemiya. Heger dinya jî gote de kengî di bergiriya taybetî dest bike. Dibêje heger hokarek çû bergiriya giştî neşiya serzal bî. Ha şnîka bergiriya taybetî dihêt kar ke. Îca bizane bergiriya giştî her dem çalak e. Lê bergiriya taybetî ne çalak e. Dê çi lêhêt? Dê çalak bî. Vêca heger sibayî bo te hat gote te tirşê gedê pêtivî çalak bûne yan çalak e dibêjî? Çalak e. Evet vêre de daîrker û hefta û kujek û pêst û filan û bêvan û eve hemî çalak in. E hemî çalak in. Bes nûke eva xanê di bergiriya taybetî lîmfexane û T û B û evê tenê hemî çalak in an çalak dibin? Çalak dibin xelet nekey baş e hişyar bî. Dê baş e. Bersiv dana hewdanê min bi vîdeoyekê ya bo te şerh kirî nîzik û 19 deqe tu şê goyê xwe bidê. Ya muhîm lêre dijî bersiv dana hewdanê belkî bo te eve bêt. Bersiv dana hewdanê dê çi rî det? Bêje bira bersiv dana hewdanê. Dê tûjbûn şinav çît û kiryara saxbûnê de çilêt. Baş e. Eve hat bî. Got bî bersivdana hewdanê de. Hokarê nesaxiyê. Dê pêstî bi tinê derbas ket yan jî dê perdê nîsek jî derbas ket. Her du got dê derbas ket. Eve jî bizane wek têbînî eve tu fêr bî. Baş e. Bersivdana hewdanê ya ji min ve ne babeteke bi zehmet e. Wek tu zanî wextê hokar çû di Îslamê de derda piya robûn fireh bûn he di xwîn hête cihê tûjbûnê. Bes ya muhîm têre de tu bizanî ew kîj xane ne di vê rê beşdar in sê ne. Daîrker, hefta, kujer. Daîrker û hefta bû hokaran e, kujek jî bû xana tûj bû. Yanî bersivdana hewdanê çend cûr xane beşdar in? Cûr êk e, xane spî ye. Cûr êk e. Bes çend xane spî ne? Sê. Hefta, Kujek daîrke. Baş ka da piçek serwa pavîne an vêrê. Taban ev jî bizane bişete hîstamîn di xuye demara kuendam mişyar ke. Çi mana xuye demara kuendam? Bira tel bendê çarê wergirtî hege cihekê xûnevîn hişyar bû cihekê xûnevîn ew xuye demara kuendam e. Mana lûleyê xwînê hişyar ke. Ê lûleyê xwînê xûvîn an xûnevîn? Xûnevîn e. Ê kewata xuye demara Kuenda me. Bendê çor eger te xwe mîdo bîro debînim hege cihekê xovîn ba dawêjiyê leşe damare kuend bes pa cihekê çawa ye. Ji ber hindê dibîjî xwîye damare nûke wextê hîstamîn lûleyê xwînê agahdar ket. Xwîye damare kuenda me an leşe bo çika xwe nevîne. Çünkü çi ye? Xwe ne. Hege xwe gede jî agahdar kir bo her da bîte xwî. Xwîye baş e ev e li wêrê dê wergirî. Baş e bira. Sibayê heger min gote ev e în ev wêne hişyar be eva kesek hokar e. Dirist e? Belê. Û ev e xaneka spî ye dibêjinê hefta. Heke tefasîl çû tê de ev e hefta ye. Ev e hefta. Yê çû hokara bi daîrî. Baş e. Ev e daîrkera mezin e. Daîrkera mezinî zêdehiya saytoplazmî hene? Belê. Bû hokara ev jî bû çi ye? Bû hokara. Nûka dê bute ferqî mabeyne her sê gokem. Heger ev hat nû kem gote destpêka bendê ev e kujeka siruştî ye. Herê hokara dot îrdan xana tûj bû. Xana tûj bû. Dê baş e. Me gotî me çend xane tê de beşdar in? Sê. Heger dinya gote te bo çî sê xane? Bê çunkî hokar cûra û cûr in. Hokar cûra û cûr in. Û pisyarek me heke berra em bêjîn, bêjin me te heke bo çî naçê bî tu befrê daniye serê? Befrê daniye ser cihê birînê. Heke te befr dano ser cihê birînê, hîstamîn nayê te derdan. Ê baş e hîstamî neyê te derdan bila dê êşan kêm bît, mişkile nîne. Bes cihê lûle fireh bî dê çi lê? Dê tang bî. Ê heger tang bî xwîn dê dê ho xane te spî hin pa û hokarê çû dê bi dilê xwe çi kir? Dê belav. Yani danana befrê ser cihê birînê karekî xelete wî yê şaş e. Heger cihek nebirî bî bila. Yani nebirî bî tu ne ji bo malûmat heger nebirî bî yani hemû bes êşa bît. An gelek cara dibînî laabekî pêwîstîr bî nebiriya xwe niye Ew befrê danê ser çi niye. Çikî ew hokar hêj daxil nebiye çikî leşê wî nehatiye birîn. Bes heger leşê te heye hate birîn şiyar be befrê nedanê serê. Çikî heger hokarek çûbî te wêrê da xanê spî bihênê. Heger te befr dana serê bira tu dê li wêrê cihê vekey ekser tu dê tankey hokar xanê spî nayêne wêrê. Paşî hokar dilê xwe de çi lê di balavê di destoyê xwe şikênî din û dê te tûj ke. Me çend hene me gotî daîrker. Daîrkera mezin. Û me hey du çi hefta û me hey çi kujeka siruştî. Dê baş e. Ev e. Carê ev her du ke daîrker in. Daîrker in. Û daîrkera çi tiştî? Û karê nesaxî. Ev e ne daîrker e. Ne daîrker e. Ê pa ev e bû dewrê çi det xanê? Tûj bû. Xanê nuke bêşte te daîrkera mezin du xal hûkar we ye. Hefta du xal hûkar we ye. Kujeka siruştî du xal Xana tûj bû. Ev jî dirist e? Aha. Nûkemane ev e her du bû hûkarane di çawa ferqiyê kem. Êk tu wêney do. Du eve zûrtirîn. Yani kî ji xanê spî zûrtirîn û mişetirîn in? Hefta. Dê baş e. Sibayîn bute eve îna. Kî ji vana xaneka daîrker e? Xaneka herê daîrker hefta kujek yan elîf û ba? Elîf û ba e. Herê kî ji vana ne daîrker e? Ne daîrker e. Kujeka siruştî. Kî ji wana zûrtirîn e? Pakî qebare mezintirîn e. Dê baş e. Bila bêhna dilê hewa bêt gelê qutabiya. Gelekî şewa pisyara min dikin herê kujek madem qebare mezin e şêt molula derbaz bît. Eh şêt. Şêt molula da derbaz bît û çi mişkîleş me nîne. Nûke vêrê me gotî sê xane bejarin. Dirist e? Du şwana bû hokarane. Êk bû xane tûj bû. Nûke heger hîstamîn xaneka heke hîstamîn şilayê xaneka tûj bû bî. Heger hîstamîn şilayê xane got kî dê wê xana tûj bû şinove. Kujeka siruşt. Kujeka nuke bergiriya giştî de bergiriya giştî de hefta heye daîrker heye kujek heye hefta û daîrker bû karana kujek jî bû tûj bû xana tûj bû. Baş e. Beşdarbûna zêdetir ê yek cûrê xana spî bû çunkî hokar cûre û cûre. Danana befrê ser cihê birînê karekî şaş e. Bersivdana germiyê jî ya muhîm e bes ya pisana ye. Nuke pila germiya leşê de çend e? Bes bo min çi bizane. Heger hokarek çut leşê te de yan daîrkerê madê kîmyayî berda di pila germê bilind. Sibay me de egerê talê hatinê çi ne? Eger hokar çut leşî de yan jî daîrkerê madekî kîmyayî berda. Baş e hê ew egerê dibine hûyê an egerê çi? Talê heraret bilind bibî. Hindek çi ne? Yan jî ew madê kîmyayî şilayê daîrkera dêxwînîn ku dibêjine saytokîn yan enterlokîn. Ê. Nuke eger gote te egerê talê hatinê ev her du kene. Baş e? Dê baş e. El 37 asoyî biye 38 39. Ev e baş. Ev e baş. Bêjin taya sivik. Boçî çunkî çalakiya xwe nespîhan det û sinûrekî bo geşa bakterî û vîrusa da. Bes heger çû ser 39. Bîte egerê metre çunkî protînê xaneyê giring şinav be. Belkî bo te bibîte cihê ew dî herê ew çi protîn e bira. Belkî bo nimûne xane sor hemoglobînî şinav be. Baş e? Xirab e. Niye? Yani eger pila germiyê bilind bî protînê xanê şinav biçin nuke hemoglobînê xane sor şinav biçit baş e? Ne baş e xirab e. İco ji ber hindê. Belkî ew vî şêwazî bo te bînin. Ya asoyî çend e? 37 e. Du pila ser ya asoyî baş e? Du pila ser ya asoyî baş e. Pas sê pila ser ya asoyî. Ew ya xirab e. Dijnê taya giran an ya xirab. Heger çû çar pila ser ya asoyî. Ew vê çareser bibît. Ew vê çi bît? Nuke kîş tayê çareserî nevê. Sifketa. Ne 37 asoye. 38 û çareserî nevê. Bes ama heger çû ser 39 çareserî divêt vê tu çarekey hinanan ji degerê mirin. Ew sanaya. Bi te şîlêre û nivîsî ka çareserî dit an ne. Baş e. El vêrê te du protînê tey bira. Te du protînê tey dev da bu te jêk ferq ke. Te protînek heye bijde sîstemê temamkar, protînek te heye bijne enterfiyon. Bira sîstemê temamkar î hey asayî xwînê da. Leşê me hemiya vê gavê çi heye sîstemê? Nizîko çend protîne 20. Berdewam bid gerên gerên gerên. Hê sehkî gotenî ku ez ê çi bêjim. Berdewam gerên gerên hokardî dê çalak be. Mana sîstemê temamkar bergiriya giştî kengî çalak bît heger hokar bît. Û li hokarî nade dê çep de dê çît xelekê li dewrê xaneya tuş bû. Yani şûlê sîstemê temamkar dewrê hokarî de ne dewrê xaneya tuş bû. Ev ew çorehekî. Enterferon asayî nîne. Enterferon di leşê te de asayî nîne. Enterferon tête derdan şilayê xaneka tuş bû vayrûsî. Yani heger xanek tuşî varîsî bide çi berde? Dê bêşta xanin sax ka hişyar bin, proteinekî çêken, xwe parêzin iş çi? İş virusî. Nûke bo te berawardiyekê ken. Sistemê temankar enterferon. Her du protein wî Her du bergîra giştî dane. Her du asoyî hene. Ne, sistemê temankar asoyî bes enterferon. Her du xeleka çêdikin. Bira xelet neke gelek carê dibêje enterferon. Bara pitirê çin enterferon. Dibêje her enterferon proteineke bergiriya giştiye bijî belê. Hege gote de enterferon xelekil dewrê hokarî bijî ne. Hege gote de enterferon xelekil dewrê xana tujbû bijî ne. Heger gote de enterferon şilayê vîrusiye bijî ne. Bijî enterferon şilayê xaneka tujbû bi vîrusiye. Û şûlê wî çi ye? Şûlê wî ji navbirina xana ne. Şûlê wî hişyar kirine. Were sîstemê temamkar 20 proteinê asayîne nav xwînê de hene e. Şûlê wî ew e. Xelekil dewrê hûkarê nesaxî? Ne, xelekil dewrê xaneya nûkel bergiriya giştî kujek, kujek xane tûjbûş navbet û sîstemê temamkar jî. Kujek xane ye. Sîstemê temamkar proteîn e. Kî ji vana xanên tûjbûş navbet? Kujek sîstemê temamkar. Pakîş xane xane tûjbû. Nikege me de kî ji vana dê çi bêjî? Her du. Kî ji vana xanên tûjbûş navbet? Kujeka siruştî sîstemê tamam kir. Pa kîş xane xana tûjbûş navbe. Ne kîş proteîn. Kîş çi? Xane. Ê ew kîş xane. Kujeka siruştî. Pa kîş proteîn e. Sîstemê tamam kir. Dibêjim ev e. Kîş wana xane tûjbûş navbe? Her du. Kîş wana kîş xane xana tûjbû. Kîş xane xana tûjbû. Kîş xane xana tûjbû. Kiçê nota çi hey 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 Qureyşî. Kîş xane mana kujeka siruştî û pakîş proteîn. Yalla bu axîr car. Kî xane tu bergiriya giştî da. Kî xane tûjbûş nav da du tişt. Bijî sistemê tamamker kujeka. Kîş xane xana tûjbûş nav da kujeka. Pakîş proteîn. Zehmet e. Xwe Here bira pisyara ku wî zorî hat hege enterferon leşê te de zêde bû. Enterferon leşê te de? Tu tuşî çi bû? Virusê xelas. Tu tuşî virusî bû. Baş e. Baş e ma dirse beşe de sistemê tamam kar leşê te de zêde bûne çukî hey. Çukî çi? Hege bîstin yê teyn me çi müşkilet gelnîne. Bira xela neke ha nuke enterferon sistemê tamam kar êkim. Nexir çu gelek talebe pisyarê bûn firet ken bişti seyda potuna bije enterfi mana ev enterferon e bişti sistemê tamam kar e bu xelet e babê min enterferon ne sistemê tamam kar e. Enterferon protîneke asayî nîne tête derdan şilayê xanên tûjbû bi vayrûsî. Şûlê wê jî ne xane navbirine ne hokarê navbirine şûlê wî hişyar kirin. Şûlê wî çi tişt e? Û nuka taqîgeha enterferonî çê dikin? Eh. Çê dikin? Baş e. Girîng e bi devê rizbendê bira. Ev rizbenda min a bo te çê kirî wextê dibêje te bo min pêngavê bersivdana hewdanê êk ji dî fêkî bêje. Bila ewil car tu dê çi bêjî? Ewil car vê tu bêjî hûkarê nesaxiyê dê çî te di leşî de? Xala êkî ye. Yanî belkî bo te vada bikete êk, du, sê, çar, pênc bişte ka bo min çi lê bike? Rizbend keve û tesesul keve vê tu yê agehdar bî. Dê çawa rizbend û tesesul ke min ê di bo te çê kirî? Heb de mêşkê xwe. Ewil car vê tu hûkar biçî. Ewil car vê çi çi biçî? Hûkar biçî. Dê were ya duyê. Vê xanê tûj bo çi derden? Yani ewil car vê hûkar biçî. Hûkar tûşî xaneş çi berde? Yani ew çu du çûne mêşke de vêt ewil car hûkar biçî. Paşî işte baş e. Ya sê were sehkî. Ya sê çûna xwînê bo devera tûjbûnê vêt biçî. Wextê îslamî hate derdan çi dê çî? Xwîn ev ya sê ye. Were ya çarê xaneyên spî. Hê xaneyên spî dixwînê bo cihê tûjbûnê dihêne veguhastin. Ewilî tu nabêjiyê xane vêt biçine vêt ewilî xwîn biçî. Paşî xane spî. Nuke tu ji bergê gel min. Ewil cat vêt hokar biçît. Paşî vêt îslamî bête derdan. Paşî divêt xane spî biçît. Yani xwîn biçît. Paşî divêt Xanê spî biçin. Eve çar. Ya pêncê jî xanê spî di hêrişê kene ser û karet nesaxiya vê tuyê agehdar bî. Dirist e ev pêngavê çi nege bû teyna? Pêngavê bersivdana hewdanê bergiriya giştiyan taybetî. Nûke madem daîrker û hefta û kujak û sîstemê temamkar û çewrê û laysûzaym û evê henê tirşê gedê madem bergirê giştî ne pê tu niyasînê diket. Ekser hokaraş nav ben. Herê hemî bergiriya giştî bi hokara an me heve heye bo xane tûj bû. Me duyê tey. Eve cara sadê. Sistem û kujeka siruştî. Safiye? Baş. Ev jî çû. Were. Eve ev ji pisyarên berê xwe bidê gelek talaba were do te vejî bêjim û çime ew Min çi gotiye? Kîşxane xanên Tûj bûy. Herê daîrker xanin tûj bû? Kujek? Min gotiye kîş çi? Man behsî vî kiriye? Ê kî dirist e? Dê Allah. Kîş van he am am. Kîş xanin tûj bû. Min gotiye kîş xane? Min gotiye kîş protein? Ê tu jî pisêra xwe law bixwîne xwe dinya xirab nabe. Eve ew nîne. Eve hewe. Eve jî hewe kewate çi? Baş e, xanên daîranê hûkarê nesaxêş nav ben pêngavê çendê bî? Diyar e sehkevê poşika pêngava çendê bî? Nû kem bû te got. Wextê xanê daîranê hema hûkarê ji nav ben ya çendê bû? Ya dumayê xilas. Niye? Yani hiç ji van rast nîne. Baş e, kî ji van leşî parêzî ji xanê tûj bû? Heya şêwazeke dî nefsî wê. Leşê te de ji çi parêzî? Û kade biye giştî. Pest û perdinîsek e. Daîrke Ramazan û kujekên siruştî e. Tirşê gedê e kawate. Hemî. Û min ê gotî der pêtivî çi nage. Daîrkera mezin cuda ji xanên kujek. Baş e daîrker çi divêt? Cuda ye ji xanên çi? Aha, wê çendê ku xanên kujek, mana tu dê tiştekî helbijêrî li kujekê hebît, li daîrkerê? Baş e, li wê çendê ku ji xanê spî ye, ne, çunke ev e jî ew çû. Ji wê çendê ku xanên kujeka siruştî, xanên tûj bû ji nav be. Aha. Wê çendê ku şê şêwê xwe biguhore, çunke her du şên, her du şêw niye? Min çi divê? Cuda. Berê xwe bidin, tu sêra tê digewî niye? Tu dê eve daîrker, eve çi ye? Kujeka siruştî. Tu dê cudahiyekê helbijêrî di navbera wan de bes bû kê bigunce. Kujek ka te dibêje kî dirse dibêje xane tûj boş nav be baş. Eve endam û şanê bergiriya çi ne bergiriya? Taybet nîne. Ya min pê baş tu bi çi bizanî xal xalik. Xal xalik xane sorê dinî kum diket. Yê dikeve jî helweşînî. Û beşdara werara Xanê Spî û lîmfexane jî tê de yani Xanê Spî û hûkar nesaxî jî xwînê kom ne ji lîmfî çi pa lîmfegirê ji lîmfî e tiştekê basît te wêrê bizane bes nûke min got bêhna dî got te xal xalek ser zivroka ku endama û xal xalek ser bergiriyê û xal xalek ser Me gotî zivroka ku endam û ser çiş bergirî û ser lîmfe ku endam. Bira mane evel bendê duyê jî hebî ev endame ser lîmfe ku endam in û ser bergiriyê ne jî. Ser her du kan in. Û tu zanî xanê lîmfî çend in? Tî û bî niye? Her du li kêrê berem tên? Ne mejî hestî Bes pa bîl wêrê geşa xwe tamû ke tîj jî te saymosa rişî. Û saymosa rişin tu zanî hormonî jî berde mane. Êva tu zanî yanî serê te vave nayêşînim. Ez rast çime çi wênê wê. An ev wêne jî de te bêjim. Mane tu zanî hûkarî çi sere? Dije peydaker û xanêt lîmfî çi sere? Wergirê protînî. Baş e. Mane te têbînî her bêşe te her lîmfexaneke tinê êk şê wergirê? Her lîmfexaneke tinê êk şêwê wergiriye û pa dije peydaker ser rayê hûkar nesaxê bît gelek bin. Bît çi bin? Gelek bin. Baş e. Heta hûkar, heta lîmfexane hûkarî bigirit, vêt wergir temam kerê çi bit? Dije peyda. Por ev adî çi digot? Gotî bû çî evê eve girtiye û evî jî eve girtiye û eve maya vala. Çunkî dibêje dije peydaker yê temamker bo wê nînin. Bo wê nînin. Hege heba da çi ke? Dogirî. Ev sala bû te bêt bişe te êk çi dibêje hûkarê? Pa evê kesek dije peydaker. Eve çiye lîmfe xan. Eve çiye? Wergirê proteînî. Herê wergir ser royê lîmfe xanê. Êk cûrî ne. Heman şêwe ne. Pa heger gelek lîmfe xane. Cûra û cûr. Mane me pisyara kayê bişe te leşê me şêt bergiriyê ji xwe bike dijî bilyonan hûkara. Şêt dijî çargoşê, dijî baznê, dijî lakê, şêt dijî çargoşê bergiriyê ji xwe bike. Çunkî ew lîmfexanê li me jî berhem tên. Ka ez çi bijimê? Ew lîmfexanê li me jî berhem tên. Wergirê tu cûre û cûr in. Wergirê tu cûre û cûr in. Îca heger pisyar hat muhîm e rastî bêşte te çawa leşê me dişê dijî bilyonan dije peydakerê ciyawaz. Heme bige ez çi dibêjim. Leşê me dijî bilyonan dije peydakerê ciyawaz. Bêje çunke ew li bixanê lîmfê ev li me jî berhem tên. Wergirê tu çawa ne? Cûre û cûr in. Kawate Ev jî ew. Niza te jê biye taybetî û taybetî û cûrên ya bersivdanê. Te jê biye taybetî û cûrênî ser çi dimînin? Ser wergira. Ser çi? Çi mana taybetî û cûrênî bira? Bira eve hûkarek û eve dije peydaker û eve jî lîmfe xane. Eve çehkî eve êk cûrê dije peydakeriye êk lîmfe xane diçîtê. Bêjnê taybetî. Bêjnê bes ma hûkarê hey bo nimûna baznayî ye û çi yeş? Sê guş. Hingê di çend lîmfe xane çinê? Dê du çinê. Bêjnê çi? Cûrênî. Bêjnê çi? Cûrênî. Nukel bergiriya taybetî. Te heye taybetî û cûrênî. Heger gote de taybetî û cûrênî mîn te ser çi bêjê wergirê protînî. Herê wergirê protînî ser rê hûkarî? Ne. Ser rûyê lîmfe xanê şiyar be. Ser rûyê lîmfe xanê. Nuke ev pisyara berê xwe bidê. Kî ji vana pêtivî hê pêtivî bi niyasînê heye. Pêtivî bi çi? Bersivdana hewdanê pêtivî dikir? Ev pêtivî nake. Bersivdana germiyê pêtivî dikir? Pa bersivdana bergiriya xaneyê nuke dixwînî. Ev pêtivî diket an ne? Ev ça pêtivî nake. Baş. Ev jî ew. Baş ev jî çû. Dijeten tu zanî çaniye? Dijeten biraberê xwe bidê. Dijeten serê wî hûkara digirin. Bes binê wî nagirî. Dijeten çiye protein? Asayî xwînê de heye? Eh, asayî dijeten yê xwînê de hey pisoreke hatî û pisanayiye. Baş em de çike? Em de rabîn çîne ser bergiriya bersivdana bergirî. Baş. Carê bersivdana bergiriyê Seh du meqta. Meqtayê êkê tu zanî û hewceniya serê te pêşî. Tu zanî di hûkarî dairî dije peydager derkevin. Di ev teorîkar wergirê xwe êxtê rast di daîrker çi berde? Dê baş e. Vêrê min vê çi bêjim te hişyar ke. Hişyar be neçî bêjê daîrker hûkarî daîrî di enterlokîn hête berdan. Xelet. Vê tu bêjê demê tiya. Harîkar wergirê xwe têxte dije peydakerê ser rûyê daîrkerê. Wergirê xwe têxte dije peydakerê ser rûyê hingî dê daîrker çi berdet û firmanê wê tu zanî. Were wextê tî çalak bû. Tî harîkar dê rast ewîş çi berde. Enterlokîn 2 dê rast kê çalak e. Xanên tî jehrawî jî dê hêriş kene xanê çê. Tûj bû. A. Bêjne vê meqte'ey bersivdana bergiriya êkemî xaney. Xelet neke. Çi? Êkemî xaney. Te divêt bû tafsana kem bû çi dibêjine xaneyê. Çunkî tî jehrawî bersiva çi dide? Eva xaneyê. Eva xaneyê. Subay meqte'a bû te hat. Bû te deva bergiriya taybet an giştiye? Yekemî yan duemî ye? Baş e di vêrê de xanê tûj biş nav çi? Eh, şilayê kê? Şilayê tiyet belkî bû te bêjî. Wergirê teorîkarê bû kê giring e? Bû dije peydakerê ser rê daîr. Belkî bêje te herê wergirê tîjeherawiyê bû kê giring e? A? Dibêje wergirê tîjeherawiyê bû dije peydakerê xanê tûj. Şer wergirê do ferq in ha. Yani vê tu va tişta bizanî. Îja heger ev meqte'a bû te hat ev êkem ye û xane yeş û ev ewe pêtivî niyasiyê diket û ev ewe tê da xane tûj bûş navçin. Dê baş e. Meqte'ê dûv da dibêjinê çi dibêjinê? Êkemî bes pa derdanî. Êkemî her bes pa çi? Aha. Hingî tu dê çi key dê bêjim li vêrê pêtivî bi xanê çi heye? Bî bes her kê çalak kirîne. Tu yê tarîkar. Baş e wextê bî çalakbûn salekê ev hat bî. Got bî hindek bî dibine çi? A û pitiriya. Yani salekê ev hat bî got bî wextê teorîkar enterlokîn du kê çalak ke. Biyê got biyê pitir dibine bîrke. Xelet e. Dibêje hindek dibine bîrke. Pitir dibine plazmaxane. Dê were bira şûlê plazmaxana ji derde. Dije tenhere dije peydakerê hûkarê nesaxiyê. Û hûkarê nesaxiya hemiya gumtilke û bîne. Û bêje daîrkerê were şinav bet. Yan jî sîstemê temamkar çalak be. Elvêrê guhê tel min bît. Sîstemê temamkar bergiriya giştî xelekel dewrê xana tûj bû. Sîstemê temamkar bergiriya taybetî xelekel dewrê hûkarê. Sîstemê temamkar bergiriya giştî çalak dibitin demê hûkarê rêya xwe de dibînî. Sîstemê temamkar bergiriya taybetî çalak dibît demê dijeten û dije peydaker pêk venisî. Nuke eger min gote te demê sîstemê temamkar çalak bît û dijeten û dije peydaker pêk ve dinisiye. Hê sîstem çalak bîş egerê pêk venisiyona çi? Di çi ketingî? Di xelekekê dewrê hûkarê nesax. Peheger çalak bîş egerê dîtina hûkarê. Xelekel dewrê xana tûj. درست e? Baş. Ev êkemî ew çeş? Derdaniye. Nuke ev her du meqta'a bersivdana bergiriya çend demîne? Mana bu cara çend hûkaratî? Aha. Edvan her duka da êkê xane tûj bûş navçin. Êkê jî hûkar. Xana tûj bû şilayê tiya jehrawiye. Û hûkar jî şilayê çi ye? Dijetem parîkariya daîrkerê. Dijetem parîkariya sîstemê temamkar. Û tu sax bî û te çi mişkîle neman bes bîr neke êkemî de çi çêdibin? Xanên bîrker. Bu cara yekê neve? Ev bu cara yekê bersivê de? Ne, bu cara bes merc heman hûkarê nas. Baş e. Salekê zanê çi îna bî? Salekê îna bî digot bê. Wextê dije ten û dije peydaker pêk venanisiye. Got biyê herê daîrker çalak dibît. Dibêjî ne, çikî daîrker ya kê ye? Bergiriya giştiye mane? Mane bergiriya giştiye? E, pê min nuka got te, pê te çalakî heye? Çünkü her dem çi ew? Çalak e. Bes sistemê temamkar çalak bî. Sistemê temamkar çalak bî. Nuka te zanî sistemê temamkar giştî û taybetî heye? Wêrê dewrê hûkxanê tu ji bo vêrê dewrê hûkarê nesaxiyê. Salekê jî ev hat bî got bî herê evê bersivdanê da bîrker çê dibî? Bîrker çê dibî? Bes bo bersivê? Nade. Tu zanî bu cara yekê çê dibî bes bersivê? Nade. Belkî vî resmî bu tevketa şerh wîzariye. Herê dijeten şêt du dije peydakerê heman hûkar. Herê dijeten şêt du dije peydakerê du hûkar. Ha? Sehkê boş. Lewane vê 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 şerî bu da bikete nivîsî ma xwe kitêbê jî yanî nivîsî nîne. Bes dijeten şêt. Hê tiştî hûr heke de dî hizra xwe baş tê de bike. Dijeten şêt. Du dije peydaker yê heman hokar. E. Û tişêt du dije du dije peydaker yê du hokara. E. Hon du dije peydaker yê du hokar. Bes vê heman şêwe bina. Ne êkî dê girît baz ne êgê dê girî sê goş ev tiştay nîne. Eger du girtin vêt her du me dije tenê 24 a digirî. Bes vêt her 24 wekî yek. درست ew? Dê baş. Vêrê çê muhîm e vêrê ev wêney tu zanê mane ev bersivdana bergiro çend dem ye û ev ya çi ev ew awa dirêj ev nîşan derdikevin ev ew hemca hewce niye serê te naşînim ev her du kadê bi xwe xwînî êk bu yekemî diguncît êk bu duyemî vêrê û vêrê min mişterekê bû de çêkirî vêrê dije tenin vêrê jî dije tenin bes kê dije ten zortirin hege te divêt vî resmî bû te fisana bît ev dije tenin dije ten nuke dije ten êkemiyê de hene bes kê bilind yo duemî bilind تو زانی ev leztir e ev bîrker pê rad bît hege min gote te bîp lez da bej bît mana behsî çi me bîrker ew ya çend em ye خلاص و çû yani şûleke ne bi zehmet e ev jî nefsî ye ev jî ya rêberî ye bergirî û vaksîn sanayîne tu du rêka diya xwe dan bergirî heger te divê dê hûkar çi de leşê te bû careyekî eger te divê vaksînekî danî tu zanî pênasa vaksînî çi ye Yani vaksîn ew e yan hokarekê nesaxiyê miriye yan yê losyan parçeka dije peyda keriye. Tu vaksînî daneyî bersivdana bergira çend emî bi cih tê û çendê dabîn wî xeleneke ev muhîm e. Baş e hew nesaxî ji te yê teyn nesaxî jî te yê teyn. Bira gelek car ev e tên. Tiyarîkar enterlokîn du lîmfexana tîjehrawî xanin tûjbû. Madem lîmfexana tîjehrawî ew xana tûjbû ev e xaneyan derdonî. Xaneyî ye. Baş heke hat xanên tiyarîkar enterlokîn du lîmfexana bî plazmaxane dijeten hûkar ji nav bir. Ev e derdonî ye. Manayê kemî ye jî. Peger bîrker dabeş bî û dijeten çêkirin û hûkar ji nav bir ev e ya duemî ye. Ev rastbende dibû te bi vî şêwazî hê neve ha. Nûke êke hê xaneyî û derdonî. Xaneyî û çi? Her duka çi divê? Her duka? Her duka ticarî divê? Ne, xaneyî ticarî divê bes vê? Nevê. Tamam e bira. Ev e jî ew. Ev babete efsana heye û yê muhîm be. Bixîne. Ev efsana heye û yê muhîm be hişyar bî. Ew jî hestiyarî ye. Xas wênê tu. Hem got evî bixîne. Me got başê av dişte pilav. Çilo ev ji aciz bê. Dê were dê da virüs HIV jî bêjîn û xilas. Bu ma tehemül nakî? Çeniye bes virüsê ma. Heka we divêt hîn herin. Ez bes wênê virüsî bêjim. Eh, bes ber kamerona ji vê re. Vê re re. Bila. Bila tu bixêr hatî. Ser çaw. Ya hela û sehlen. Diyallah. Em dihêne. Diyallah cengar. Were sehke em de sehkeyne nesaxiya aydizê. Taban nesaxiya aydizê çi nav da muhîm e wêne. Vê tu wêne gelek gelek baş bizanî. Baş. Verê xwe bidê. Kurt. Wextê virüsê HIV tête di leşê te de HIV ewil xane ewil xane bihête daîrkere. Daîrkera mezin. Yani heger gote te tu tuşî virüsê HIV bî ewil xane bihête dibêjî kê dibêje daîrkera mezin e. Ew daîrkera mezin gote te baş min bî. Harîkariya CD4 dê pêve nûsiyet. û harîkariya CCR5 dê çilêke dê bete jor. Êkem tişt ev virüse di vêrê de du hênd mana dê zûr bî. Duem tiştê de bazdan, sêyem tiştê de ji xanê derkeve û xanê çalakî birawestîne. Subay bo te hat gote te demê virüsê HIV demê virüsê HIV çîte leşî de êkem xane daîrkera mezin e. Û daîrkera mezin bi harîkariya çi dê daîrkerê me nisiyet CD4 û harîkariya çi dê çîte jûr CCR5. Herê di leşê daîrkerê de du hindê dibît e. Herê leşê daîrkerê de bazdanê diket e. Herê leşê daîrkerê de derdkevit e û dikujit çalakî têxî. Baş e. Wextê hate derê bazneyî dihêne derê bû nimûne sê guşe. Gorîn te da rû da. Gorîn dê bine egerê niyasîna tiyet. Dîsa harîkariya çi? CD4 dê pê ve nisiyet. Di çi lê ket? Bes hevalbendekê ciyawazê hey. Ne ew ne sîsî. Ev e hevalbendê ciyawaz. Mana ne sîsî R5 e. Navê wî tê de nîne. Baş e. Vayrûs dê ser leşê çi da? Tiye harîkar. Dîsa çi lê bê? Du hind bûn. Dîsa bazdan. Xanê derkeve bes xanê bi çi lê bike? Şinav ve. Nûketa zanî bere xwe dê vayrûs leşê daîrkerê û leşê tiyarîkar her duka de du hind dibî. Her duka ji da bazdan dibin. Bes êkê ji çalakî tê xît êkê kujî. Bergiriya çalakî giştî ji çalakî tê xît, bergiriya taybetî ji çunkî ya quweta hema wê çi lê dike? Dikujî. Heger vayrûsek bergiriya giştî ji çalakiyê pêxî û bergiriya taybetî jî bikujît, mana vayrûseke bergiriyê nahêlî. Xwe her du ji nav dê êk çalakiyê xist, êkî çi lê kir? Kuşt. Ev ez çalakiyê, ev e nema. Îca vêrê çi muhîm e bo min? Vêrê bêje min heger gote te daîrkerê û tiyarîkarê her du ka CD4 heye? Belê. Her du ka CCR5 heye? Baş e pisyara got ya rexnegire wê jî bizane heke te CCR5 rakir. Yani te CCR5 la da virus dişî çî te daîrkerê da? Du hint nabit. Bazdan jî ronadet û ji çalakiyê nakevît û tu tuşî adî tişî. Xelas uç. Baş e. An heger ez bijme te berê xwe bidî. Bu çî te daîrkerê? Ewil car bu çî naşte tî. Bêje ji ber xatra CCR. Servîzorî hatî. Yê gotî virus ewil car dê tuşî tî harî tuşî daîrkerê bî berî ku tuşî Çunkî daîrkerê çi heye? CCR 5 bijit. De baş e. Exir tişt li vêrê were sehkê resmek me hey dewî jî bêj. Ev taban eva qonax in. Tu zanî heta bîte ay dizvê çend qonax biçî? Sê. Eva wêne virusê HIV ne. Çûne tiyê tarî kar da. Ev wêne muhîm e. Ne muhîm e bes bizane. Bira ev wêne berê xwe bidê. Got el min bid. Ev wêne viruse dest pê kê. Wextê virus zêde dibît Hema tu bi xwe demêşkê xwe virus zêde bibît mana leşê te bersiv dan bersiv nedoye. Çunke yê zêde dibît weye pişkinîna virusî nigetibe. Wextê virus hate xwar pa mana leşê te dije ten hatin ka hate Başa wextê çû bersiv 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 wêrê ji her çi Hege virus zêde bû ve. Ew sal be. Pişkinîna çi? Pişkinîna virus. Nuke du tişt bere xwe de. Qonaxa yekê tu şê virusî destnîşan kin, qonaxa du jî tu şê virusî destnîşan kin. Heger sibayê gote got de kîş qonaxa dem şên virusî destnîşan kin ê ku bes qonaxa yekê mercek eh piştî borîna çend heftiyek. Qonaxa yekê kurd bêje min qonaxa yekê virus destnîşan bît eh Piştî borîna hege gote da bû bêje da bersiv dan rov de û dije ten zor. Çünkü pişkî ne virüsî pişta xwe çi dibestî ev dije ten. Qonaxa duê jî tu şê aydizê an virüsî virüsî. Bes ekser. Nuke her du qonaxa tu şêwe ye çi dest nîşan key? Virüsî. Bes qonaxa yekê piştî çend heftiyek. Qonaxa sê tu şê çi dest nîşan key? Aydiz. Te pişta xwe çi bestî? Tê tarîkar tûjbûnê helparist. Tê tarîkar tûjbûnê. Heke min gote te hejmara tîorîkar û tûjbûnê helparist em çi pê diyar dike nebijam virusî çi bije? Ji nesaxiya aytis. Nesaxiya pa virus dije tenî. Virus bi çi? Û tîorîkar û tûjbûnê helparist di çi diyar kem? Aydizê diyar kem. Baş e? Em paşê goyê xwe ev devê muhim. Kewate xelet neke biro hê. Virus zêde bû leşî bersiv neda, virus negative, Virus pozitive, virus pozitive, virus çawa? Baş e. Wextê hata xwehê tîharîkar bihête xwar. Tîharîkar bihête xwar. Tîharîkar bihête xwar. Pantelokîn du hata xwar. Waya pa dija ten û evê tenê hemî çi ladin? Hat nexwar. Mana eve li vêrê dibîde çi? Wextê bilind bîye ve. Pozitif niye û li vêrê jî dibîde çi? Negatif. Tu bi demêşkê xwe. Ma ne tîya te xwar? Ê antalokîn duê te xwar, biyê te xwar, plazmaxaneyê te xwar, dijeten te xwar, ê dijeten bê te xwar dê çi derkeve? Salib derkeve. Heke dijeten zêde bû. Muceb dê derkeve. Ma ne ev rast me neyê bi zehmet e. Û bizane navketirşê virusê HIV RNA. Çi ye? Çunke dibêje te navketirşê raybûz. Ê ma te xwendî raybûz mena RNA ye. Baş e bira. Ev e jî ew. Ya Allah. Li vêrê rêkê veguhastinê me yê tey û ev e jî ev wêne min ê bû te danay. Mana bi giştî bendê sê rastî bendekê xweş e. Bes guhêwel min bit ez êk têbîna dî bêjim û dê dumahîk peyînim sehkê bira. Gela qutabî şaşiyê vêrê dike. Û ev ê guhêwîl min bît bila law guhê xwe bide te min. Çunkî belkî ah berê xwe bide. Di vî wêneyê de dibêje te ev lîmfexane bîne. Û bî heger tu hizira xwe tê de bikey bira baş guhê te nimê bî te hey bîrkir plazma. Plazma dije tena derde. Û ev ne plazma. Çimkî min çi cara negotiye te plazmaxane çi te hokara ne min we negotiye. Plazmaxane dije tena derde. Ê pa mana ev e bî ji cûrê bîrker e. Ji cûrê çi ye? Bîrker e. Kewateyê hişyar be. Nûke heger tu bêj te ber xwe de got boyê tî xweş e. Tî horîkar bo bu dije peydakerê tu hokarî. Yanî daîrkerê. Tîya jehrawî be bu dije peydakerê xana tûş bû. Bes me kitêbê xirê bigerê te niye biyek hêrişa bike ji bilî bîrkerê. Kewate ev biye bîrker e. Û bersivdana bergirî ya yekemî jî nîne ya çendemî ya duemî ye bê tu bizanî. Baş e. Ev e. Di bira ev e ev e jî me xilas kir înşallah sibehî em ê temam kein bendê çarê û pêncî. Kewate ev babete gelek sonayîne gelê qutabî. Xwe netirsîne babet gelek gelek xweş in. Yani babetê di bendê sê bi giştî bendê sê belkî 8 derece yan 10 jê bên û ev bende bendekê gelekê xweş e. Xwest terkîzê bike ser wêna. Bendê sê terkîzê bike ser wêna. Baş e? Taban dê du sê pisyarek hên yani çar pisyarek wêne bes pa wênê tu law bixwîne çunkî wênekî baş diçwêrê te ve û inşallah dê murad hasil bin û dê muwafeq bin. Xatira hewa û xêr biçin.